Bukan histeria. Mas Pak. Mas Pak. Makanya juga seperti aku. Sebenarnya kita bawa ini loh, yang kursi. Oh. Pang dua mana sih? Bro, bro. Yang oleh penari nih. Nggih. Aduh. Baru datang. Wénten raris titiang ngiring kadi Hyang Betara. Kawéntenan titiang ngiring wantah iriki ring semestana. Aditya Déwa. Wénten titiang ngiring kadi linggih ring pamasaran. Priantukan Ida kasapu antuk Ida Hyang Betara. Aditya Déwa. Kawéntenan kadi linggih Ida Hyang Betara. Makuéh para sisian, pada tangkil ring linggih Ida Hyang Betara. Kaya kawéntenan indik nunas kawulutan, indik paka kesaktian antuk Aditya Déwa. Nah, kemudian paling melah Ida Hyang Betara pada takut. Mangdané Ida Sida. Kaki dong, Ibu. Panglaraken Semar. Wah. Batin anak orang. Menatawat wibawan kesirian. Ini lah enak kawin. Diri pun bagi rumah ni. Iya. Apa ya? Awit niat muni purwa. Nanging sipun. Aja pun tuas sira. Lawan sirah-sirah. Ana yata supeksan sira ayah. Wipraya ngelaraken kang cenik anak aji guna campur. Nama kata kasita. Ngawi werahara oyeng maraja. Sané mangkin, pikayun Ratu, sané nglarang punika mangdané sida Kanjeng Sanan. Ing, opan sadinané mangkin utamaning utama punang. Ah, enak pun wantah di tanang utek hari. Apa kada sida tumut lawan sida? Oh, suci rasa. Oh, kurang ajar. Tanian ajar. Inggih, Pangeran. Yan saja sapunika kawecanan Sang Hyang, kali betul sekarang Hyang. Enak pada tenaga. Satuwéning piranti kasucian sirane. Bongkar lawan. Ayo. Inggih, Hyang, Hyang, Hyang. Iya. Sekol pesugaman seni. Musa. Pak. Cék. Nah, luar biasa, tepuk tangan dumun untuk penabuh tiangé. Né madan penabuh teka B. B maksud C? Punya. Bungut sing dadi kéto. Yé, luar biasa. Saja kéngkén perjuangan penabuh, é. Perjuangan nguruk. Ulian nguruk. Wah, perjuangan ngai magenepang. Wah, luar biasa. Saja nyén. Tingalin dekorasi. Mulai dini bek misi bet-betan kanti kas-kas ges-ges cang alih kentik-kentikan usan. Nyén kadén ngai né. Wih, luar biasa. Mula SBW lén daripada fakultas, lén tepuk tangan. Tulen akéh. Apa? Hanya di FBW gén ada. Iya, matanem kéwala duur bangkéné. Wih, luar biasa. Luar biasa saja. Nggih. Tumbén cang maan ngatur ayah. Mapan cang dini nak maba. Maba, é? Mahasiswa baru. Wih, luar biasa. Saja. Kéné cang lah prinsip uling jumah pidan sekonén masuk mai. Prinsip kéngkén to? Wah, jeg sing ada lén harus ke UHHN masuk. Gitu. Adéng bungut UHN. UHN. Oh, milih Fakultas Brahma Widya. Saja. Boy mau daftar cang mai. Sret, uling di lampu merah itu. Lampu merah dija? Di Dajan ini. Di Gatsu. Oh, lampu merah. Ces. Orang kuat di muka paling, cang. Adi ya? Ani cén sekolah ini. Bojo UHN nak sekolah kedewan-dewan marem. Yén ko mai macelep ke gang sekolah kedewan-dewan. Yén ada di muka, sétro. Lengkap, yén nyanan maan ngajah ngeliat, langsung prakteknya di muka. Coba angkala FBW luar biasa. Luar biasa. Angkala sing ada nak bani nguk Fakultas Brahma Widya lén cara di FDA, di FDD mau. Ingin dong. Karena sing kedewan-dewan pelajar dini nyén bani anu sulinggih melinggih dini mangku. Wah, luar biasa. Tukang terang. Eh, mangku tukang terang. Banyak dini nyén bani nguk Fakultas Brahma Widya. Oh, mangku tukang terang né udang sing ten mau umbah to. Yé, bungut sing ten mau umbah. Hah? Sing dadi kéto, mama maji dak téh, téh to. Oh, mula sengaja ngai pang kumal kéto. Sing. Hah? Taksu. Oh, taksu. Sangkala ci melajah dini, Pak, dan lebihan tutur ci dini, bo, dosén-dosén dini pun cek lebihan tutur. Adi sing orang swastiastu ci. Ada Bapak Dekan, ada para dosén, para dosén. Oh, yén bo masuk dini harus nyén pun siapapun ketemu Om Swastiastu. Saja. Ayo. Ci bisa menghormati orang tua, orang tua pasti akan menghormati ci sebagai anak kecil. Oh, gitu. Nah, jadi orang Om Swastiastu, Bapak Dekan. Om Swastiastu. Wih, Bapak Dekan tiang mula ganteng kan ya. Bu ajum tiang, tiang PIP, tiang panggih ngarep saya. Jujur, jujur cang sing wani merkak jani. Adil. Oh, yén kéné, besné bocah itu di ruangan Griya Sehat. Apa? Griya Sehat. Di situ. Né, né mesti tengkorak-tengkorak to. Oh, ruangan itu. Apa dan, oh, itu. Cang sedang live, kéné, kéné. Jeg ada dosén, nak luh, macelep, set. Gus, Gus PIP, Gus. Oh, nggih, Bu. Adi ada PIP penerimaan né lengeh ke kéné. Cak orang lengeh. Gitu. Bu, nyén kadén ada. Uban, uban. Hah? Uban. Wih, jegég saja nih, Bu, tuh. Uban apa jegég? Yén uban, Bu Singar ada. Tuh, bener ngelang dia sehat. Aduh, Bu. Belancang. Oh, nih. Kan kénten maksud yang apa, ibu baju oren, Bu. Kan? Bungut di dalam apa rasa jeruk? Oh, nyén nawang. Nah, lanjut. Yé. Geto bahas ini. Awak. Geto bahas ini. Hah? Geto bahas. Ayo bahas, bo, pekadung cimol sabun. Sing, geto bahas. Adi, yo. Sing cair PIP, gini. Ayo, canda bokel tamat, tamat. Wih, merkak bangké, nah. Kéngkén. Sing kéngkén ya diastun tiang mahasiswa baru maba sing jejeh nyén sing trima aja gantos sing tiang delone. Wih, sekan nih. Tiang kajo mén tiang mulih. Cang bani kéto. Kéngkén. Dia saja sing trima di tiang ngomong kéto, mai. Alih jani. Pang pura jani alih, Cang. Jani. Sing dadi ben mani. Adi gitu. Muni ramé lemu sing ada zaman. Né mal. Jeg antik san mula jeneng ci. Kéngkén. Dija ada jelema ngejang songjit di muka. Jit songjit. Nih. Kéngkén lo. Sing tawang ci né. Apa to? Hah? Apa to? Song lindung. Oh, song lindung. Né song né. Lindung. Wih, lindung. Nah. No, ci lindung yén cang lén. Kéngkén. Cang ngelah prinsip yén anu cangé madan pendekar. Pendekar, eh? Pendek tapi kekar. Woi, uling dija kekaré bungut kéné. Jangan salah. Yén pun néné nu manyetrum. Nyén nyak nyetrum. Ada né nyak setrum tiang, eh. Sekarang niki tiang nak kari truna tiang. Kari truna sing ngelah tunangan sira uning niki cewek-cewek dot nyak ajak tiang. Silakan nggih follow IG-nya Deloleng_. Nggih, follow jeg IG-nya, eh. Eh, tiang masih follow IG PZD atau follow IG Madagang Bondres nggih. Sira uning ngelah acara nggih. Pipitan tiang. Cek. Aman ya tiang. Tenang kan niki aman. Nyén jeg nge-follow IG-né D_PZ gitu. Sing PZ_D. PZ_D. Ah. Jeg silakan report IG pun nggih. Yé. Ngaji cangkaran kok kéné aja. Pak Dekan nak pragina nih. Puh, Pak Dekan pragina. Au. Pragina apa? Dadi apa dan liku? Wah. Liku Pak Dekané. Ah. Wih, manis aja kenyang Pak Dekané. Oh, tolih nak jaket Pak Dekané warnané abu-abu bojog. Wih. Abu-abu. Abu-abuné ilang bojog gitu. Ampura Pak, ten ampun serius nggih. Iya, dia nak, iya nak ninggal apa dia orang? Contoh cara cari wih. Baju Pak Dekané. Bagus warna orin. Oh. Tapi kulitnya selam kan lélé basa kunyit. Cara lélé basa kunyit, eh. Ci para imam tamat merekak bangko, ci. Dan Pak Tiang manis sing nyen asosiasi. Wéh, itu ya. Nak menggonjang. Eh, tapi sekan iki. Ah. Oh, raga sing dadi gitu. Tapi raga harus bangga. Harus bangga. Dengan fakultas tercinta yaitu Brahma Widya. Ya, pén aja bedik, tapi semangatnya tidak mengalahkan fakultas yang lain. Ah. Kuantitas boleh kalah, no, tapi kualitas tetap. Oke, kan udah mulai. Hah? Nih, penabuh uling ijo nih, ben dengo. Yé. Nah, FDA bisa Bengawan bisa nggak Calonarang? Eh, tapi tenang. Tenang, tenang. Yén ci fakultas apa, ci? Cang fakultas dini. Brahma Widya. Bisa nggak Calonarang, bisa ci magamel. Nén malu cang fakultas dija sebenarnya. Ini cang. Kan kalau sing kéngkén, sing dadi nyelek ngelungan fakultas. Kita nak dalam UHN tuh semuanya keluarga. Ah, oh. Iraga gitu karena penyak ya bareng antusias. Saja, pangala pacuan dalam diri mengajarkan seni budaya. Ah, tapi kan BW tetap sebagai role model tuh, sebagai tolak ukur. Cek. Itu aja kita harus lowongan yang dia DA, DA lowongan. Oh, mula gitu. Yang dia DD, DD lowongan. Yang di FDA ngeluwungin Brahma Widya. Ah. Besah nasi. Mula harus gitu, tapi luar biasa. Né cang dadi mahasiswa baru jujur cek terpesona cang ajak kampus ini. Terpesona ajak kampus. Oh, tuni cang kan meling gesne tuh apa dan ada mengikuti kegiatan yang ada di FBW. Ada Mas Ayu. Mas Ayu. Ada DMO. DMO. Oh, jani ada kegiatan ini, cang harus berpartisipasi. Saja. Wih, harus nih, tepuk cang, ketua BEM, buat. Kayak itu nak. Sing nak anu tuh pas banyol bondres. Banyol saja bondres. Nanti lain banyol bondres. Hah? Tadi itu kan gedé, banyol saja bondres. Gedé ulian génggén tuh. Hah? Gedé ulian génggén. Sawang. Nah, génggén tuh. Eh, cang, milu kerawan ini. Tapi cang, acara orang kita terpaku, cang masuk di Brahma Widya Suksma karena ada motivasi cang ini. Génggén tuh. Ada motivasi cang ini. Génggén. Kawan, nyén motivasi. Nyén motivasi ini. Motivasi cang adalah sugra. Bu Leni kerja saja tuh. Oh, sing ada. Wéh, Bli Gung, ampun cemburu-cemburu kéto, Bli Gung. Tiang nak diam-diam main mata aja malah ini. Nén malu nyén orang sing ada to. Ané di gerbang itu. Nyén orang sing ada urusan. Sing tepuk selam-selam onyang. Selam-selam saja dah. Nyén kedékné kah, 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 kah. Nika wastané pecinawan, nika wastané budaya. Budaya. Asal ke TU jak maan ci kenyem manis. Yén pelih ci masaut sebang apa? Begitu sing lunga ci. Pengalaman nih. 4 tahun nih. 3 tahun masuk ini. Oh, liu ci ngelah pengalaman. Oh, pengalaman. Bin pengalaman yang kéngkén bin ada. Pepek pengalaman cang ini pengalaman. Oh, parau-parau nih apa dané itu? Manggala Karya. Iya. Ini luar biasa. Saja tapi yén orang-orang masuk di Fakultas Brahma Widya nih, oh, ada besik nih paling ingetin cang. Apa? Oh, besik. Ada pas Mas Ayu. Kéngkén. Bapak Wakil Dekan tiga. Nih paling inget cang munyiné. Kéngkén. PIP yén sing aktif, né kena. Cang mau berpikir. Kéngkén. Dong yén cang sing aktif, terus kena kemulan tekek kéné. Ai nak mula galak, utang kayak. Adi ci curhat ini. Sing mula galak. Mula gitu. Tapi gitu, apa dané yén nak galak-galak tuh cara nak pidan-pidan, galak demi mendidik, demi mengarahkan menjadi yang lebih baik kan, kénten. Anu nih, tepuk tangan apa? Cang sebenarnya bingung saya ngigel mai apa kadén ke petang mana? Patuh cang bawa selesai nih ngigel dia gawe apa kadén petang jadi nih. Tapi kéné lah kayak cang nak tumben man kesempatan madang ngayah ini BW. Bahkan cang nak jomblo nih seken. Rayu nak. Rayu. Ngalih cewek. Ngalih cewek. Iya ngalih cewek. Hah? Ayo deh, Jo. Mata sampai ngalih. Ngalih cewek nih. Oh, ngalih. Nah, cang ngalih. Cek. Sing kéngkén mula harus itu, yén sing banyol matang luar biasa. Ngalih cewek. Kencang ngalih cewek. Nah, cén dadi alih. Gadisku yang cantik. Ané cén alih ciné. Coba lihat aku di sini. Cobalah tengok. Cobalah tengok. Itu lagu anak-anak ada itu. Yén ci ngerayu tuh ingat nganggon prinsip lampu merah. Kéngkén. Oh, yén ci ngerayu cewek tuh ingat prinsip lampu merah. Lampu merah itu. Lampu merah artinya stop. Stop. Oh, stop iraga mengedeng apa, memberikan apa omongan-omongan dogén harus dengan aksi. Oh, dengan aksi. Yén cara cié? Harus aksi dengan cara rayu. Ah, nah coba. Yén lampu kuning. Yén lampu kuning. Hati-hati. Hati-hati ya. Hati-hati raga musuhang munyi. Pasti ngai sakit, pasti ngai kena anak sakit. Mara lampu hijau terus. Lampu hijau. Jalan. Oh, tadi berjalan dong. Tadi berjalan, jalan hijau. Hijau. Menuju ke pelaminan. Tuh, anggon nak bajang-bajang. Yén anggon penglingsir, penglingsir. Yén anggon penglingsir. Merah, artinya stop. Merah stop. Stop berbicara keras kepada anak lingsir, harus lantangin basang. Lantang basang. Oh. Lampu kuning. Yén kuning. Hati-hati adéng-adéngin mau munyi karena kan anak lingsir mau bongol. Harus adéng-adéng. Ada sih tadi keras-keras. Ijo. Ijo. Jalan. Oh, ijo jalan. Oh, jalan. Kan jalan ini kan. Jalan ini kan. Melah-melahan cuma jalan. Ada yang paling di depan. Bungut, cie. Nén malu mula kebul sekene dini ya. Aja boleh nak belum cara nak ulang tahun kali ini. Nah. Pokoknya Pak Dekan yén besu PIP tiang, tiang ke nyumbang kipas. Yé, nu cuma kipasan lah atié. Kéngkén. Dong ngomong kedo keras-keras BA BB lah atié. Kéngkén. Masih baru-baru ini, Bu. Baru-baru. Tapi remote sing ada. Cang belajar gas nih. Anak-anak, ini AC-nya terlalu kencang, mana remote-nya? Coba cari di ruangan sebelah. Nak multifungsi. Oh, multi. Kebersamaan. Kebersamaan, iya. PW kekeluargaan. Sayang remote AC kekeluargaan. Kan itu prinsipnya bedik yang lah dong meja konyakan kamu. Ah, gitu, Bos. Jadi dia cing lah cewek bedik ya, betul masih jalan. Pada-pada betul. Cewek cang lagi dong, Ci. Oh. Nah, nah, jani dini ngalih. Oh, Ci, jani dini ngalih. Oh. Coba mandom san. Nah, mun Ci ngalih nih. Cang mat, kok sai-sai saja. Ané kéné cang sing taén tepuk onyang, tepuk niu. Onyang berarti mana? Oh, né ulian dadi walaka, ba cang dadi mangku. Kurip, mangku arip. Sing, ampura, ampura, ampura. Dadi kurip. Ané cén madan kurip. Mangku arip. Wah, kurip apa kurap itu? Eh, sing kéto, sing kuah. Halus sing dia memunyi. Eh, ampura jenengé, nika nanging mencana. Sing trima antos lon. Yé. Tiang kacau benjang mulih. Loné barang-barang itu jeg besar nasi. Tapi jani kéné. Kéngkén. Cikang udah deh orang. Ukur cang. Patuh cang mangku. Wah. Cicik marah mau berongkos, patuh aja mangku, cik. Ayo, kawan, kita nak bercanda. Né jani kéné. Ada né jani raga. Kondén. Gumi Grubung. Oh, apa satuan ini? Kéné kucing aja ngadongin dek maman, oké. Jani kéné. Kéngkén. Kan sing ada né raga dini di suargan. Wih, oh, raga dari akan suargan. Ci demen di suargan. Yé. Cara ngalih suargan kéngkén. Cara ngalih suargan. Dengan cara mati. Ci demen di suargan. Demen. Namun nak berjalan mati, nyanan mau mirah, cang nampak ya. Yé. Lu sedang jantung. Sedang jalan kéngkén. Udah ngotak-ngotak gitu. Oké. Cang nak ngaku jomblo, tak masalah. Ron kawibawan Ida. Saja. Né jani raga sing dua kan memarakan. Yé, pekaé dong. Hah? Pekaé. Oh, sampi taro, eh. Sampi taro, bidan. Bidan saya jadi. Oh. Bidan saya jadi. Dugas tahun 70. Ini ajak pekak. Dugas tahun 70. Bapak nanti saya ajak pekak gampil nih. Pekak, eh. Pekak gampil. Dia gua apa sih ada anaknya? Kak, kak. Nah, gambalin, gambalin, gambalin. Gampil, gampil, gampil. Oh, ya, nari. Halo, brother seruku. Salam dan salam umat sebelum melakukan apa pun tetap Om Swastiastu. Tetap Om Swastiastu. Boleh nak ada para dosen? Hah? Om Swastiastu, kembali lagi bersama Brother Seru. Salam seru, seru, seru. Dengan bersama penabuh seru, seru, seru. Anak buah cang nyari. Oh, ci ngelah kéné. Lah apa? Ngelah slogan gitu. Iya, ngelah. Cang ngelah masih. Engkén. Bagi semeton yang jauh dalam mendekat, yang sudah mendekat, merapat. Cang lah masih. Engkén. Lalu kéto. Ci lebihan pedal, ci. Oh, ya. Gitu. Si pokoknya cang wanén jadi calonarang dini. Adi gitu. Aneh, aneh, aneh. Ah, gedong lah balian. Gitu, wani. Oh, gitu. Ah, gedong lah balian. Ah, gedong lah balian. Busan bakerawan mesti di duri. Paling baliannya onyang. Kerauhan tuh. Kerauhan. Ada cang gedén bondres banyu sajan. Cang kesel-kesel di duri. Ternyata no aci, kenapa bisa kerauhan di duri? Kenapa? Jit barong ancu-ancu. Woi, tuh, nak barong PMS dari sini tadi. PMS bukan tenang sereneng kali ini. Tapi saya kan das Pak Dekan makan sandar jit. Jit apa? Jit barong. Mau balik, ai. Manis sih masuk Pak Dekan. Ampura Pak Dekan. Weh, perginan di lagi. Wih, ini luar biasa. Ini orang yang jurusan. Engkén. Pak Dekan sandar barong. Sandar barong busan. Engkén, apa tulis sih? Maksud bok barong. Bungut. Siapa sih? Tapi sangat luar biasa. Oh, luar biasa. Bisika dari itu. Astu. Luar biasa. Halo, luar biasa. Tempat yang luar biasa sudah bertemu sama saya. Karena kéné ning cék. Engkén. Jangan sebagai mahasiswa baru. Ci dua kan senior-senior sange. Begitu. Yo, mang prinsip. Engkén. Cék tenang, gén. Dadi bebas yang masuk, cék ngigel gén mak gaé, pasti ada jalan. Ah, benar. Ada di buang tutur nih. Man. Jalan DO gitu. Ci tenang, gén. Ci kan jelema PIP. Oh. Cang PIP, ci PIP. Cang PIP. Pokoknya tenang, yén banyak ngayang, ngaturang ngayah, aktif di Fakultas Brahma Widya, PIP pasti akan cair. Saja. Cang jak Pak Guna kéné. Cang kéné. Ini kan. Prank, prank. Prank. Oh, prank saja. Bén mani kalau cang kembali ke Darmasaba ke rumah Pak Gun. Kemudian. Ngaba gunting. Aduh. Kengetap jenggot. Yé. Mana? Oh, aduh. Cang mulai semester 1, kanti kaya jani semester 5. Engkén. Besik lantang, kan. Engkén carané ngubuh tuh, nah. Yé, tuh betaksu. Oh, tuh taksu. Yé, taksu itu udah tuh betaksu saja. Banyak kali ini pecah dulu. Cék Pak Gun. Kalang apa dari orang? Eh, cang, cang, sing, sing, ya. Sing, ya, sing, Aing nak mula gitu. Cang, cang, sing, ya, malah kan. Oh, itu, gitu. Tapi dari Pak Gun gampil nak mula ke anuan. Eh, itu, itu. Anu. Cang adok-adok, Ci. Hah? Cang adok-adok, Ci, ini. Jauh. Kan di antara lu kan Ci paling tua. Tapi kéné nah semangat mahasiswa di Fakultas Brahma Widya. Benar. Oh, apa bué cang, cang pedalem cang patut astro. Adi ya? Kanti bé tukang cukur. Adi ya? Bos kebo tuh di paon oleh dipiling, bulan lalu di paon ngoyong. Begitu? Lengar-lengar sih lah patut astro. Iya, tuh ada di melinggih tuh. Nya melinggih. Sang Hyang Licin. Sang Hyang Licin di WC. Tapi cang yakin yén di kampus agamané, Pak nyendané. Patut astro. Tuh paling sing taén kerauhan. Adi itu. Oke, dengan cang Betara mesret. Jauh aja gitu. Kan liu, liu lah, lengar-lengar ini mesin. Pas keliwat, keluar kan. Oh. Apalagi satpam. Engkén. Wayah tuh. Udah pejam paling kalau ini kan perlu betapa Pak Lus kan udah nah pun nggak terus dulu kan. Nyén ada lagi. Pak, Pak nyén. Sing apa? Orang kan Pak Jero gitu. Si awan sih. Komandan dini, pokoknya cawanen. Lapor di orang ini. Ayo. Oh. Ini Pak Rekan, pidan ajak cang masuk, pidan SD. Woi. Pas tahun 70 kan? Tahun 70 SD ajak cang masuk, Pak Rekan. Oh. Orin melajah maling siap, Pak Rekan. Gitu nyén, tapi cang demen. Berarti, Cik, saya berarti Cing ajak cang sing cocok mau beli, main. Man, ada gitu. Mekak. Oh, benar, mekak, tapi kan. Dok itu. Sampai taruhan yang medal. Berarti kéné nyén kak gampil. Bekak bungut sini. Awang pas DMO gitu mekak ya, cang. Jadi kéné nah. Ah, kéngkén. Ini kan liu maba-maba ini. Liu maba. Termasuk ci kan maba. Oh. Cang matakon ané cén paling jegég di angkatan ci jani. Woi, di angkatan cang. Nyén. Né paling jegég sing kena ben cang orang, ané paling ganteng kena ben cang orang. Nyén ané paling ganteng? Ada ja adané tugas kok paling ganteng né. Hah? Adi gedé, adi. Nyén. Ada tugas adané. Tugas DMO pang tawang, Ci. Engkén to. Cang sirep samping né. Begitu? Sing ngidang sirep, cang. Adi sing ngidang sirep. Né ada nak kula sambil ngematok gitu. Oh, usan, usan, teko. Teko. Oh, teko, santo. Teko nak boring, cang tugas ikut nari ya. Ndak bisa tugas batuk. Apa hubungannya ndak batuk meninggal? Kula gitu, ndak punya ada hubungannya. Tapi yang di kating ané paling jegég. Ané paling jegég, nih. Woi! Ada né paling Paling jegég, eh. Nyén, nyén? Adané Kak Sinta. Nyén to madan Kak Sinta? Di. Yén cang paling jegég menurut cang di antara onyangan né paling jegég bodi lumayan, nyén? Nol. Ah. Ada udah Tabanan. Nyén? Ada demenan situ. Nyén? Nyén? Ada saya pilot-pilot situ. Nyén? Wéh, wéh, Bang Berak, yang ngomong di ajang tang guyu dia. Gelut-gelut demo. Eh, eh, wéh. Maksudnya di demo, nanya. Nanya, nanya. Ah, itu apa? Wéh, bibi cang anget, saya tutup aja, bibi cang anget. Asik. Eh, nyesal kalau orang cacing igal ini, no. Benar deh, cang. Puji-puji lah, cang. Oh, puji-puji. Oh, saja. Masa ci pas ibi beli nasi ke Darmasaba begitu, Mas Arif? Masa Sinta anaknya? Beda. Sini, kok kamu kali kartu, cang? Tugas, tugas tuh. Tugas tuh kan dia mau cerita aja, cang. Oke, oke. Oh, Leng, Leng, jadi carané yén cing, anu kan ada kamu gandeng aja, cang ajak Sinta, nah, aja. Gegen. Carané ngerem mendadak. Hah? Nyak mau palu. Apa nih? Ah, nyak mau palu. Ada gending itu. Gegen. Dadanya besar, tangannya kecil. Kalau dipeluk, nah, langsung bangun. Anu, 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 ya bangun. Anunya bangun, aku yang diam. Wéh, pada jani orang anunya diam, akunya diam. Ah. Tawang aja tunang ci ditu ngoyong. Engkén? Hati-hati. Engkén? Nah, ini, Dik. Asal kabeh orang meju ke WC. Hati-hati. Hati-hati. Engkén, terus sing meju tuh. Kemudian. Ayo, perwada ci demen tuh, ci. Bukan emosi orang. Engkén? Yén cang mau orang ke kamar mandi, berarti cang sedang Saya ada ulok depan libané gitu. Ah, orang ci. Nih, saksi aja yang penabuh ini. Ci awak, ci cangé mati yang ci dini. Eh, tapi cuman curhat ngajak cang. Engkén? Ada maba paling jegég koné ke Mas Ayu. Ada, ada. Oh, ada kan, curhat ada kan? Inisial Ibu Mangku kan? Inisial ada. Ada, ada. Si Bu Mangku tuh. Oh. Waktu hujan krebek. Oh. Kan nak masuk, kan nak kelas sore, chat nih, Chan. Engkén? Om Swastiastu, Tu Aji, niki nak ujan krebek di rumah titiang, kayun sekolah. Ini tadi Chan, chat, Chan. Itu aja. Eh, kéné malu, yén masalah ngechat tuh sing masalah. Oh. Ada kéné jeneng Tu Aji, eh. Sing saru yo, nak di kampus kau Gus, Gus, ugané bareng nelpon apa? Om Swastiastu, Ida Bagus Gampil. Wih, bungut Gampil Ida Bagus. Itulah hebatnya saya. Iya. Nah, itulah hebat sang kita dong. Tugas inget, Ci. Betul. Bidang ke lomba-lomba ibi. Ibi. Woi, tunang Ci tuh jak baju gadang, keren kan. Cang sing lah tunangan dini jeneng kini. Coba mangku ibi baju gadang. Ci lah tunangan. Awak, Ci. Bang, berat ada yang cak telepon berjalan, Bang. Woi, telepon. Ci, perwada, Ci, telepon orang, Ci. Aran di duri, esok-esok angki masih. Eh, ini nak saru. Ah. Nak saru dini nak tua bajang mas satu. Mula gitu. Ah, itu mampir fakultas SBW nak luar biasa. Benar. Ah, nak cek long-long kan. Oh, ada tadi paling juga kating sih liu masih juga. Nyén? Ada kadek ranting tuh juga itu. Cang heran. Oh, iya. Wah, ibu rasa jeruk nenek cemburu ya. Karena kok ibu jegég saya. Eh, dia macam-macam. Iya. Si jurusan apa? Yén luung filsafat, yén jelék teologi ya dong jelék. Tergantung nang apa yén. Adi ngawang-ngawang tidak dulu. Iya. Ini malu teologi nih. Eh, si jurusan apa? Filsafat. Filsafat ini nggak cing orto tuh. Nyén tuh? Tuh, sekretaris jurusan filsafat. Si macam-macam sih. Nak ngarong apa? Tuh, enak-enak. Apa tuh ya? Ah, kénten niki, Bu. Nika nak pendekatan. Eh, ampun gugu niki, Bu. Eh, nak di luar kelas aja di dalam kelas kan. Lén kan ya, kan Pak nggih. Oke, naik, oke. Sing sebenarnya cang bingung san niki, niki carane menin jadi ada ancang nih. Oh, dong asal ci banyak barang-barang ya, cang. Oh. Ya, ci aktif di Orkemas. Napi, Bu? Pokoknya top. Nggih. Oh. Top. Inilah contoh mahasiswa PIP yang kreatif. Benar. Kreatif, saja berinovatif cara ibu-ibu. Benar. Sing pocol mahasiswa PIP. Mana terus banget paling kali deh cair masih. Camut lasan ulah-ulah camut. Nah, jani ngigel sing mabayah. Sing mabayah. Sing mabayah. Adi gitu. Dia nak ngayah ya nih. Oh, ngayah. Ngaturang ngayah, piodalan Saraswati, bé mani, bé mani nopéng, ci bareng nopéng, ci bareng nopéng. Oh, bé nopéng. Bé nopéng. Bé aja, bé. Bé mabayah apa sing? Ngayah. Ngayah. Oh. Di FDA sih ada acara, cang juga kan. Oh, bayah di FDA apa sing? Bayah. Oh, cak pindah fakultas yo. Iya. Ya, awak kita pindah iban kini. Gini, gini nih. Gini. Ada nih, jani. Ada nih, lagu di Gumi Grubug. Apa gumi grubug? Tiba di swarga, jani. Oh, saja kalau kena swarga. Ci demen di swarga. Wéh, malaikat. Wéh, malaikat. Bukan secara omplengan kita malaikat. Jadi kéné, ada nih lagu ini di Siwaloko. Siwaloko. Iring buat Taro Gano. Taro Gano. Mana lagu Parakan Jatlu, paling menang tampilin. Satu. Nah, kita berjalan. Jalan. Jalan. Pak Suruh Badut, pong, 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 pong. Nah, kita sih ngajar. Tuh. Ya, yang iban ci tongos. Atur, atur iban ci set. Mula agak banyak, kita nggak mana, oh. Nah, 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 ini punya, ada penabuh. Tapi jangan itu, sekolah jalan, oh. Oh. Mana nampak kong keren. Ini dong. Orangnya di balik girtong, girtong, girtong. Sirah nih, nyak. Macam-macam aku nih, Mas. Oh, sorry, Bu. Kudu, tadi kudu. Awak, awak aja. Petala kami pengantin. Oh, saja, saja. Amatur di Pance. No, musuh no. Eh. Sing Betara gitu. Oh, Betara. Oh, ajan. Eh, ro, ro, sira. Wah. Ci patuh, ci. Eh, ro, ro. Inggih, Ratu titiang mamitan lugra, Ratu Betara Gana. Titiang para ratu maka tiga sampun sayaga riki ring Siwaloko. Siwaloko. Sampun sayaga nyantos minakadi sapamargan singgih Betara durus, durus medal. Nggih, ri sampun ngarangsuk numadang raja sana kadiwatan. Inggih, titiang para kanduwe sarana tiga sampun jaga nyantos minakadi sapamargan inggih Betara. Inggih, titiang. Inggih, dukapan titiang tuna saya ngiring minakadi sapamargan inggih Betara. Nggih, terus, terus, terus. Inggih, titiang para kanduwe sareng ketiga. Inggih, inggih, titiang ada Ratu Betara. Sing tinggal tiang tuh metapel. Ada tuh, ada. Menang. Lolén. Hah? Eh, lolén, taruh. Iki taruh. Ah, ada dia, eh. Cokorda alit lolén. Permisi cokorda. Hah? Hawa ki banciné. Ini dia. Iya. Tapi itu. Ten pirang tiang tuh, raos nak napi. Oh, nak antisipasi masih hujan. Oh, jangan nih, Bang. Nggih, nggih, nggih. Ini lah, wah, tuh. Ya, kita angkat gimana? Eh, eh, eh. Mas Jo. Hah? Mas Jo. Ora johin deh. Eh. Ci pindah lah, ibarat ci Jo, Jo dini maksudnya. Ci jeneng, ci nyen. Betapa jadi sing dadi macanda. Nak kéweh gedé soalnya. Tadi gitu. Mau betapa lo? Ya, ya, kita betapa. Inggih. Wah, ring dija rerahin titiang niki mangkin Ratu Betara. Yén rerahin titiang ring tengahing segara, Ratu sakadi Sang Hyang Baruna. Mawibawa. Maring catur pata, oh, sakadi Sang Hyang Catur Muka. Kawibawa. Ayo, ayo, ayo. Suksma, Betara. Aku nak sayang sama. Inggih. Nah, Bapak, sampun polih panugrahan dari Ida. Nggih. Awas, awas, awas. Oh, boleh, boleh, ini busana Ratu Betara. Oh. Oh, magegelungan candi rebah. Gegelung candi rebah. Yo. Oh, mapatitis ban Garuda mungkur. Mabunga sumpah bunga barak. Ya. Nggih. Boleh sabuk itu. Oh, masalimat kan bujang. Napi nika? Kulit lelipi. Wah, sing man kulit buaya. Ini kulit lelipi pas jenenge Ratu Betara. Ora angin Betara tapi lelipi kulitnya. Ih, nak lelipi gedé. Oh, lelipi gedé. Lindung. Lindung kita. Ci sing dadi gedé. Tadi kira? Ci sing dadi gedé. Ratu Betara ten dados bisa. Kapal ora kapal. Ci awak. Oh, iya, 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 iya. Napi suksman Ratu Betara? Nggih. Ritatkala Rai Saraswati pinaka Oh, kenapa dewa ini Betara? Saraswati. Ayo. Saya lagi Saraswati musuh kalau Punapi punika? Oh, pinaka déwaning kecerdasan. Aduh, aduh, mati artinya memuja Déwi Saraswati, cak. Apa adané Betara? Durando, Durando. Durando. Pancing aja. Eh! Betara. Hah? Ini Betara kayak pancing. Ya, ci sing maan ilmu kecerdasan. Oh, sing, sing. Maan ilmu pengetahuan dan kecerdasan, ci sing maan. Eh, iya. Oh, nggih, nggih. Aduh. Duaning yén duaning titiang tatua ngudanang. Waluya sakadi kukuman tunjung kakirangan toya ayu. Menawi ta wénten sané dados margang pun canang nggih. Ya. Ya. Ah, benar cara satuan pamané sing ada pelih lan bedik. Satuan pamané pertama. Apa yata sawat yang sira sawat dana sungsut kalau berkata. Apa né mawinan Ida Betara Gana sungsut ring sajeroning pikayun? Apa nganggo sakyang sira jadah Sang Hyang Siwa Guru? Nama kami sida sumedep sira Sang Hyang Gana Marwa Panjenengan jagat menang. Wéntené titah ajin Betara Ratu Niragané. Aja. Tedun ka mercapada, di medang kemulan titah ajin. Sira jadah Sang Hyang Guru. Ora kawan sira Sang Hyang Gana, rahmat kami sida kasida. Anyupat ri kahanan kahanan sira Sang Hyang Guru. Ini ida kita mangda tedun gema ka ida dan medang kemulan, ngupat ipun Ratu Niragané. Yo, ada yang menghasilkan itu, benar di Durga. Akan mengamu-ngamu sira Sang Hyang Durga Dewi, natang sumenep marang tangan sira. Oh, mapan gudang-gudang tiban gading, Ida Betari wénten waning, ai niki sumenep. Mapan tabana harta kawa narik-narik, purusa muang pranata satu satu. Ya, teman-teman, ini akan. Oh, mapan sing ilang apa yang makan? Purusa pranata. Oh, dia mau main kenyang jaga. Ai, lebih galaktik. Untuk kalian yang sing bersatu, purusa kalawan pranata. Kasirangipun kelawan kita juga. Wah, melarang kena suci laksana aku aja, Mas. Oh, mangkilah kita. Wan, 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 kasirangipun. Apa ada sih kepindah? Oh, pokoknya melarang kena pengewan. Ya, oke. Ya. Sisi langku kita para sami. Mulai. Oh, iya, kita melawan kasihan. Menawi ada sisya wonten ing kanak purwa. Daksina pascim utara. Mrene, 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 kepala melawan kesiranipun. Cepat. Waktu bersama kita rengok kena kayu. Wah, nantuan ke sini. Wéh, kakena seroten tu makro. Bék, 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 kuping nyai ni bangga. Wong pan mana sampriaki. Orang tuas ke silang itu. Opan mula-mula medahat sira kagani ulun. Sagiang para mesti guru tan turun berwonten di kandang kuat. Ika tengah langit tapuh, tinapa. Maka para tanpa kuwi tuas sirang. Mangkin kita bersama nah. Oh, ngawe penguyang-uyangan di barat. Oh, ngawe pelihara berwonten di kandang praja. Ngalih jani, pangandikan Ida Hyang Betari, édéng-édéng kawisayan kesaktian Nyai Nyajana Kejang, yén suba makelo dini ngiring Ida Hyang Betari, jani suba contoh kawisayan Ida Hyang Kejang. Ya apa? Minut apa tapuan kumatur kita bersama. Nah, kéngkén, kéngkén, Nyai, lo nyak kelawan suaranya. Kepada Ida Hyang Betari. Iya, iya, tuning matane, Noah. Waduh, reh, aku tuh gawe sesate pagi. Nah, yang suba keto édéng, édéng, pepisan kaine jani lo. Ira menawa kawisayan. Lah, pada sebut aku tuh kayak. Wah, aki-aki kita berasa. Iya. Kuntian tengerang sukat penikanan bocah. Durga campur kesirian yang mati. Sangapa tan satinut lawan Widi? Sangapa tan ngelaraken gegapetaning sira? Nah, sira Hyang Hyang Putu mipraya ngedah. Mangkana pisawan ira Hyang Hyang. Nah, ajak-ajak. Iya. Gamelan barang bangkung, Bang. Ngidang magamel nih. Pang sing seru kan orang setiap hari. Ngidang magamel. Ulang, ulang, ulang. Pulok boleh. Penontonnya liu saja. Bang, barang bangkung. Ulang, ulang. Ayo, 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 ayo. Bang, gitu malu. Sisi kan magamel lah, Nek. Lah, lah. Nak latihan nih apa yang kene? Nah, tadi. Nah, nah. Dagang bakso. Tadi lewat tadi. Nah, sing kéngkén. Buah berangan, buah kedongdong, tepuk tangannya dulu dong. Luar biasa. Tumbén titiang ngayah mriki di kampus, apa adanya nih? UAN. Apa UAN tuh? Ah, tuh, Pak. UAN, luar biasa. Wah, Déwa Ratu tuni bondrésé pesu ada nak kerauhan. Idu jak luung sajan bumi dini, tenget bumi dini. Nggih, cakupang tangan makakalih, Om Swastiastu. Nah, ya niki. Yang kiap mulih nak. Dalem kasur jumah. Makanya nak iraga, apalagi mahasiswa banyak yang menonton, iraga harus perlu tahu. Ajak arti Om Swastiastu punika. Om Swastiastu, aksara pingit, aksara tenget, nak ten dados ngawag-ngawag sayuwakti niki. Om yang artinya ya Tuhan, Swasti yang artinya menjadi, Astu yang artinya baik, Om Swastiastu. Oh ya Tuhan, semoga hambamu ini ke depannya akan menjadi yang lebih baik. Nika artinya. Makanya nak ten dados ngawag-ngawag, nak pang sing betara jamane jani. Wah, kadén nak ngiring, ternyata belum ngiring. Oh, asal ngidang mau kayak angin kadén nak ngiring. Alih telusuri, nak seken ngiring, ija yang ngiring, ternyata sing ngiring, ternyata jelema ngiring. Nak liu. Oh, nak liu, nak gitu, makanya yen wong ngigel ngene. Melajah kebatinan, pelih agulikan, yen sing stres pasti bodoh-bodohan, seken lema bodoh. Sira uyang-uyangan, sing ngidang maya bulanan, orang tiang kesisipan di pelangkiran. Kéngkén lah kawitan. Tangkil ke Besakih, sing ja ngalih kawitan, nak mafoto kan kemu. Nak liu, nak gitu. Mila ngalih, apa daran, mila ngalih pura kadi rasa juk. Oh, sanggah jumah padidi sing dadi puspa ngatur, makanya raga hati-hati sebagai umat Hindu. Nak fleksibel, nak aluh sebenarnya, orang aluh ya aluh, ya orang kéweh ya kéweh, raga sebagai umat Hindu jati nih. Nah, sané mawinan gitu. Nak zaman-zaman jani péh luar biasa. Nak kéweh orang. Kéweh ban nuturang napi malih muda-mudané mangkin nak beda cara mémén titiang pas nu ceniké pidan. Yén mémén titiang pidan cenik, aluh urin, koné dadong titiangé, dadong titiangé cerita. Kéné koné. Yén nak pidané nak makan-makan nak pidan tuh kenapa orang yang kuat-kuat zaman dulu? Karena orang dulu tuh makanannya yang sekatos-katos. Sekat ya. Katos-katos makanan yang zaman dulu, orang-orang tua zaman dulu. Biu batu, biu kayu, jukut paku, belimbing besi. Tuh, ajangan nak dua-dua bidang. Makanya katos yang zaman jani ini nak kéweh. Konyang ada zat-zat kimia, zat-zat formalin. Yén pidané nu susu gantung apa? ASI, air susu ibu, pidan nu susu gantung nganggo asal panaké ngeling masusuin, menyonyoin. Yén jani asal panaké ngeling, aluh. Susu sampi, Bang. Sing bahas susu sampi nu masih ngeling, HP-né bebalik. Balik kutub. Kutub utara apa kutub apa adané? Ya pidan nak, yén jani nak susu sapi kan, karena apapun yang kita makan itu sesuai dengan karakter kita. Makanya nak bajang-bajang jani nak cara sampi. Tiang lah adi nak luh jumah sik. Wéh, Déwa Ratu cara sampi. Yén zaman pidan susu gantung bangun orena. Orena nyampat. Yan, Yan, nyampat malu di sisi, nyak nyampat. Yan, Yan, umbah malu piringé, nyak umbah piring. Yén zaman jani lé. Susuné ba susu sampi, karakterné ba karakter sampi. Yan, Yan, nyampat malu masaut besik. Yan, Yan, umbah piringé masaut besik. Makanya cara sampi. Yén nak truna-truna zaman jani lé, sing susu sampi, Bang. Susu kambing, Bang. Ngelah adi muaniné besik jumah péh aing belerné. Semengan pules, bangun peteng, sut bangun peteng mandus, langsung ngidih bekel, takonina jak mémén titiang. Dé, Dé, kal kija, Dé, ba peteng, ngudiang apa alih pesu peteng-peteng gitu. Masaut ya, adin titiangé muani tu. Pék, gitu. Dé, ba peteng né apa alih pesu peteng-peteng, masaut adin tiang, pék. Nyata pék alih kan. Makanya yén orang, yén apalagi yén apa tu adané yén orang tua, raga harus bakti kepada orang tua, yakti. Makanya orang pintar pernah berkata, mungkin yén liuné ngelah ijazah, mungkin yén liuné ngelah gelar sarjana, jangan sampai pernah berani melawan orang tua, karena orang tua adalah betara sekala. Hormati orang tua sebelum hormat kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Nika né utama. Makanya raga harus sadar jani. Pang sing bas makelo jani ngajak timpal ini. Bumi bubuk. Wup. Itu kan di bal. Nah, latihan, latihan, latihan. Masuk YouTube, eh. Longsor. Dibi membangun, jani longsor. Engkén adéng-adéng, nah, adéng-adéng. Kawan, kan mahasiswa dini adéng-adéng, nggak ngomong Déwa Ratu. Cara cepipek mesebet ini. Ini mah tulang rusuk cing nah lo. Bulun sipah cing. Dan ada, ada. Sing ada, sing ada. Engkén, engkén, engkén. Engkén latihan duni, duni kan coba latihan. Orang-orang ini lah ati ya. Dibi longsor. Nah, dibi longsor. Ini mana membangun? Banding tuh ya. Dibi membangun, jani longsor. Udah dibi longsor, jani membangun. Oh, rapi kan orang gitu, bagus. Oh, dia, oh, dia. Latihan deh malu. Eh, ben, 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 ben. Busan, dibi nak mati. Dibi nak mati. Jani ke rumah sakit. Ah. Dibi nak mati, jani ke rumah sakit. Oh. Ci lengah, ci to. Bo mati udah ke rumah sakit, apa segerangnya lengah? Oh, apa kebus dingin? Suba kena ujan-ujan. Oh, kebus dingin ci. Oh, ba ci konsultasi ke dokter. Ba baang obat parakatamol. Apa? Parakatamol. Parakatamol. Bungut ci kuliah. Paracetamol. Parakatamol. Ya, yang penting mesti kata mol, mol ya kan. Nah, mol. Paracetamol. Terus engkén? Ba minum ci. Tuh minum. Nah. Langsung énggal-énggal orahina payas. Orahina ci mapayas tuh nih énggal-énggal. Énggal-énggal langsung orahina payas. Ah, terus? Tuh, oh, ngalih ya anget. Ya kebus, Bang. Ngidih ci anget. Oh. Kéwala ya kebus teka. Oh, ya kebus teka. Uci énggal-énggal lu. Terus lain. Coba pil paracetamol itu karena penurun panas. Karena penurun panas, benar. Jangan ragu di kéné. Iya. Di ya kebus lah. Apa ya? Pil paracetamol tuh obat tuh. Nyak turun panas ya. Aé. Man? Iya tuh. Karena iya panas tuh. Karena iya kebus. Iya panas tuh. Iya panas tuh. Ini lemonnya kuliah apa alih jurusannya sebenarnya? Hah? Nak mula lemo kéné kan ini masuk, oh. Ci sebenarnya ci lengeh ci banget, ci konsul, ci gelem. Konsultasi ke dokter baanga paracetamol, beneh dokter. Baanga ci yéh kebus. Oh. Nagih ci yéh anget, teka yéh kebus. Paracetamol itu jang ci di yéh kebus, eh. Aduh, anak, kéné. Jang di yéh kebus, oh. Hah? Ada yang panas jang tuh. Iya, angetnya tuh. Panas. Tuh, tuh panas nih. Sing nyak panas jang tuh. Ija ada balian nganggur ini. Santet cek belum. Ya, terus engkén, nih. Sing engkén, tapi sing engkén. Nah, harus gitu mulu. Cang, cang, ibi gelem. Gelem engkén tuh. Gelem aku angkuh. Kak cangé bé lengeh tawang ci. Lengeh engkén. Kéwosan murin. Pas kak cangé gelem, sakit konden daasné. Beliang cang Bodrex, "Nih kak, kak, Bodrex kak," gitu. Udah arak, Bang. Iya, udah. Pak, beliang cang Bodrex. "Nih kak, kak, Bodrex kak," gitu rasanya. Baang cang Bodrex. Kak cangé kadén nyak minum Bodrex nih. Sing minum ngedah. Cak-cak. Jangan dinas. Ini cara gending. Pelih abulikan. Kerasa nih bungut ci mau pedes. Pelih abulikan. Pelih abulikan. Adi cara kunci, eh? Lengeh nih. Raga nak gelem nih kan sing nawang. Oh, gitu. Engkén, engkén. Sing cang sebenarnya nak ngantosan ci gé sebenarnya. Apa ya kalau orang ci tuni soalnya ci ngoritang latihan. Oh. Cang sing nawang apa orang ci tuni dong? Coba, kon kéné. Engkén. Oh, dibi cang membangun. Dibi ci membangun. Hah? Mana banjir kumir? Dibi ci membangun. Oh. Terus? Betul, bumi longsor. Bumi longsor. Ibi nak mati. Ibi nak mati. Bisan cang ke kéné ke rumah sakit. Ah. Paracetamol. Oh, ibi cang kerauhan. Oh, begitu. Tuni cang melajah ngigel. Oh. Di Bung Tomo. Wuh. Di Bung Tomo kerauhan. Bencongé kerauhan. Ya nak jani, ya nak serius kan nak lén. Nak lén, nak mula seken, ya nak serius, nak serius. Ya nak manusia biasa lah gitu, bestia. Manusia biasa. Oh. Itu nak kerauhan. Pas cang lewat cang di kéné. Apa tuh adané di Bung Tomo ada nak kerauhan bencong. Halo, Bu. Bencongé kerauhan. Ci kerasa nih munyi nah, eh. Kerasa. Saya usul cing, Dek. Nah, gitu nah, eh, awak ci kan berat. Ayo, cang gelem. Nah, baya gelem kan atau totalitas gelem, eh. Ya, mau munyi kan biasa. Mana ci gelem di sini? Pingsan kan Adnan ci. Nah, ini panas cang sing pun belum. Ah. Ya, cang balian ini. Oh, ci alih balian. Oh. Karena ini urusan ya panas. Eh, ya. Nah, nah, gua ngerti, cang, ya kebus tuh, gua ngerti, cang. Ya kebus tuh tuun gara-gara pada tawang, cang, tawang, cang. Coba cari alih aja balian. ajak uyut semang-semangan. Jadi uyut nih. Wah, bobo. Nah, udah malam ini, Besti. Udah janjian belas nih, ngumpul uyut ini ada apa nih? Oh, bisa Bapak orang semua nih. Orang gini, orang dah gini ceritanya. Nah, ini kan teka mainan. Ngene, ngene, ya. Ada rame-rame, ada nakal-nakal. Sik, sorry malu, sorry malu nih, Besti ya. Aku apakah boleh maci aja nih? Tadi, tadi. Itu nak itu nak. Masa cara silat cuma. Oh, ngene kalau itu. Cika silat tuh. Man. Ayah dini di pedukuhan, ngiring Bapak Balian. Bapak Balian. Ya. Oh iya. Oh iya. Cici nih, tadi kini apa nih? Nyén cici enci. Tuan nih. Senang buron. Sing do cici kanggo, kanggo. Kanggo, kanggo. Nah, jadi kan biasa nih. Nggih. Panas biasa dong. Gara-garanya panas pasti ini. Pasti gara-garanya panas. Ah, betul, gara-garanya panas tuh sebetulnya. Jadi mumpung ada sekalian nih. Adi ci nawang asisten. Aduh, kene nak latihan. Enci di PKB nih sing kanggo banget sini. Eh, kamu ini ci, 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 nyelit. Ini pakai ci gini. Boleh, ci. Weh, ini ngajak jago nih. Apa sebenarnya? Nah, padahal ada janjian ini, Bang, aja. Timpal dini di Fakultas Yoga Kesehatan. Berapa udah? Hei, ada kedua. Kalau ini nomor WA, dia ajak lali gitu. Jadi ajak ngigel, dia ajak pandai. Apa ya kalian padahal sing nawang apa nih? Coba. Berarti ini ansah-ansah gini nih. Oh, berarti ini cangé sing masuk dini ya? Cang mulai nih. Ci ngomongin fakultas ini duni. Cekane nak eh. Halo. Cekane nak jani nak eh. Iya. Jadi gini, Pak. Wis kan gong udah apa ya deh? Nah, nah. Ini nih, ya. Jadi gini, Pak. Nah, cang balik nah. Balik. Bener. Barang ini, Cang. Oh, nah, nah, ini ceritanya. Pak. Keras, Dik. Bos, ampun, kena soundnya di dori, penontonnya di muka, sing keras-keras ngomongnya. Kena nang gelem. Udah nak totalitas. Aduh, Pak. Karena aku sudah sakit. Gitu nak Eci ngomong, itu ceritanya nak. Aduh, Pak, yang karena dia sakit. Aduh. Ya, siapa, siapa? Nah, yang lamun gitu, jeneng ngajak dapur. Baik, yang ini. Jeneng. Wes, yang ini. Nah, yang penting kita ngajak dapur. Nah, nah, nah. Terus yang kan? Nah, itu aja dah. Mendap. Lah, karena balian malu. Nah, nih. Sakti balian tuh. Wih, balian. Yén balian dija-dija sakti. Kecuali Ki Joko Bodo mara ya sing sakti. Padahal mangke. Kadang Ki Joko Bodo. Padahal masih bodoh. Wah, ngendi? Ira balian sonteng sumedang kaya mangkono. Wisuda nyidang masih kemarin. Udah, udah ngajar, udah ngajar. Biasa. Adi kéné. Kéné sarjana nih. Mendep. Cang ba nawang tujuan ci mai. Eh, cening mai. Pasti gelem. Oh, tiang gelem kéné, Kak Angku. Tiang Kak Angku, Ci. Ah, jero balian. Jero balian. Angku. Ngampura jero balian. Tiang gelem kebus. Ampun aminggu tiang gelem, tapi sing ilang-ilang. Tapi busan tiang ke dokter. Ke dokter tiang baang obat. Suba dingeh apa betul bisa? Suba dingeh tapi rasanya. Oh, kata. Nah, ini caranya pembantu tiang pantun. Sing segar-segar gara-gara ya anget. Sing segar-segar. Nah. Nih sakit nih, Allah nih, guys. Nih, balian sakti nih. Napi? Oh, napa? Mendep dulu. Oh, nah, nah, nah. Ini balian sakti nih. Muni dini ada tukang terang, ada balian. Mai aja, karena apresiasi BW jak raga sarjana agama, makanya ada balian. Kasudi dari balian. Tepuk tangan nih. Oh, berarti nih dini masuk ngalih agama, ujung-ujung jadi pragina balian. Ah, tuh. Apa kanggo kan? Nah, jadi serius nih. Oh, nah. Oh, ini jadi serius, tau? Padahal briefingnya di duri pang serem sih, dah hilang gede. Ayo, ayo. Ayo. Eh, pang énggal, pang énggal segar, lagi segar. Oh. Asisten, jemak pejati. Iya. Karo ini, ini, depan, depan. Adi cara kéné ya, cara influencer dah. Ada kéné dah. Asal bersyukur gitu kan. Ini kan jenengnya cara, ya, Made Ferry. Sing Made Ferry itu Herki. Terus sing pejati do canang do. Ini sano, besok ya kesehatan do, sing ngerti Banten nih. Bos, kita mau keluar nih. Bapak kau macam mana? Mall kita nang. Bleng, sikebleng, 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 sikebleng. Oleh dundang, oleh dundang, dang, dundang, oleh, oleh, oleh. Bleng, sikebleng, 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 sikebleng. Dia nginep di Kamulyan ya? Ngomong sih sakit. Oh, nih, oh, sakit ya. Panas, Bang. Ini sakit apa ini sakit nih? Sakit-sakitan. Oh, ini sakit gedé nih gitu. Sakit gedé. Tuh, sakit. Nanti saya antar aja, Bu. Sendiri kan sih ya, Pak. Baik-baik aja, Bu. Cuman sedikit masuk angin. Jangan kerincing, saya sudah jalan. Iya. Si menyeng-menyeng gitu. Ya, apa itu? Kan balian nih. Balian cabul aja, Ci, Mai. Wih. Pesulap merah apa yang orange, Cang? Tangkil itu pesulap merah, Duni. Tengah bener, Bang. Nah, nah. Oh, silatnya gitu. Oh, loh. Oh, orange, Duni. Salah, salah. Salah, salah. Wah. Gelas tapi lesu. Aduh, kalah, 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 kalah. Nah, itu kali ada, itu kali ada. Jangan ada seger, sing kuat, sing kuat, sing kuat. Ya dong. Bisa udah ini dong. Aneh aja Calonarangé. Pak Peluluk nih. Cing. Cing. Cibo gara-gara nih. Sing enak umumnya do, mau ciplakan ya bunguté. Kayak kelet tambah lah. Buka. Wéh, tapi kayak gitu. Héi. Héi, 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 héi. Oyong, oyong, oyong sing cocok, sing nyak kemik, asli. Dingin tau. Iya. Iya, tuh. Awak lo mati tuh. Ini belah, ini belah nanang kincak-kincak nih, tuh, ha? Widi belah nanang itu. Ané mana cocok. Ini cocok. Ini mana? Benar apa nggak paham? Aing. Eh, beli, beli. Jadi rekam takon. Kan beli, beli. Oke, oke. Kan beli. Nih. Ki, ki, oh, ki. Jadi rekam takon. Sing dok busan kéné. Anu itu kan bungut apa lah kan gitu. Nah. Sing mapalu aja anu. Kéné ceritané busan kan bungut apa lah kan gitu. Hah? Oh, gitu. Hah? Celok bungut apa lah. Hah? Terus apa aja pendek, cak, makan jongos apa lah. Wah. Tapel sing jongos lah itu. Cek, cang berpikir ya benar. Pikir. Tapelé ngelalin bungutné apa bungutné ngelalin tapelé? Kan sambil ngelalin loh. Oh. Nih, karena bungut néné agak jongos. Sing, tapi harus tahu. Oke. Luungan berarti yang nganggo tapel. Luungan nganggo tapel. Aman bungutné. Adio. Kan cara mau blongsongan ada bungutné. Ini luung nih, cocokan ya. Cocokan ya. Oh, cocok. Lu harus serom. Weh. Wah. Wah. Oh, mani yang ngayal, ini manis tadi cenduk, ini kan, Pak. Oh. Artinya, ini sangat jangan sih, ini las, jangan. Sing sama biang ya. Oh. Maksudnya, yang kuat kan, paling resek kan. Ini madan celuluk banyak kemajuan. Banyak kemajuan. Oh, tapel yang maju, bungutné yang nyaluk baju masih bungut. Kéwala dia ci macam-macam ya, nih. Iya. Wah. Ini kudang tahun masuk dini. Wih, wih. Alumni. Wih, saya alumni, nu masuk ke jani. Wih, sing tamat-tamat nih. Adi gitu? Sing tawang, ya, kita takon coba. Uling 2012 masuk dini. Oh, 2012 masuk dini. Kan 2022. Wih, 10 tahun ya masuk. Oh, pasti itu. Tapi niki Calonarang antik niki nggih. Nggih. Ida dané semeton beruntung idang nonton wengi mangkin. Adi gitu. Dija malih ngigel garuda nganggo pakaian celuluk. Ini pakaiannya garuda, eh, pakaiannya celuluk. Celuluk. Bungutnya garuda. Yé. Nyata kéngkén nih. Iya, nak ngayah ini. Ngayah. Ngayah. Iya. Paling seram. Misi bangké matanem. Bangké matanem. Itu kok gaén bapak tulis aja. Iya. Terus étra dong. Ayo tuh nak best friend ya. Saya kan ini best friend tuh best friend. Eh, dini adalah Calonarang paling serem. Adi kéto. Ada bangké di duur kuburané ngoyong bangké. Maksud ci? Bangké. Hah? Né kuburané. Hah? Kuburané né. Oh, ada, ada yang mangku. Oh, mangku. Kuburan. Ada bangké duur kuburan. Ini kan sakti. Iya, nénék nadané bangké cara jaja lapis. Oke. Nah, ini. Dong apa? Codot ci bangké. Oh, nyén nikané belum kéné. Wih, nén malu, eh. Ki, malu. Hah? Kencang nulis jeneng cio. Oh. Carané di penjara-penjara ada. Ada, Cen? Ané kage bunshin no jutsu gitu. Kéné, kéné, kéné. Wéh, kan kijau ngoyong di kéné. Jam dagang aja lain. Eh, jani kéné, kan satuané sing misi nyacak celuluk. Ah. Pang lebih ada hiburan, jani cacak celuluk. Ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Cuma ibaji ke kawan sih. Cacak. Ayo, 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 ayo. Jadi bebas nyacak ini. Mumpung sing mau tampil. Mumpung sing mau tampil. Ah. Tapi kéné. Oh, ci luung kan, ci. Ya, kan, sing nyak ning mau blokir. Ini mau blokir Pak Raja, ini. Orang main. Ayo. Nah. Step kamu bocil. Wéh, nén malu. Né step né. Oh. Né Angry Bird. Oh, ada ini. Oh, tadi keplok, eh. Tadi. Eh, kéto carané. Cang setuju yén né keplokin. Adi ya. Yén tapelé keplokin, kan cang rugi. Ah. Cang lah tapelé. Cang lah tapelé. Oh, yén né keplokin, kan sing ngéngé. Sing ngéngé. Boten keplok tadi. Cang rugi, benar. Sing, coba. Oh, yén né keplokin, sing sakit. Yén né. Oke. Sakit, sakit. Ci belog, ci. Né keplokin ci misi galang. Ah. Né keplokin ci misi pengaman. Benar. Né paling alus keplokin. Apa? Né keplokin. Oh, saya sama kerjaan dah. Keplokin. Paling alus tuh keplokin. Beng. Ya. Dua nih, tambah maju nih. Eh, keplokin kok bungut nih kan nyamuk lah. Kampus rakon diajarkan tidak boleh main kekerasan. Oh. Tidak boleh main kekerasan, benar. Kehalusan. Kehalusan. Ah, kita jangan apa yang ngalah. Oh, gitu. Oh, gitu. Ayo, satu, dua, tiga. Maka. Sebenarnya, aluh nih Calonarang ini, oh. Aluh. Tuni baliané mati aluh. Oh. Saya mau apa-apa tiba-tiba bungkar. Mula gitu. Celuluk jadi udah bungkar, bungkar. Oh. Nyata serem-serem. Payah sini. Jadi ini ceritanya. Eh, jadi gini. Bisa ceritanya gini. Kita mau takon lah, Cak. Bapak cang jak dua nak uling suara. Oh. Cak tadi, anu, kurangnya ujian. Uling minakadi sama warga itu buat taruh kano. Benar. Betul, main ke jagat. Medang sebulan. Yé. Dong oleh suarga nih. Eh, enggak, enggak, ajak kopi lu. Ajak kopi. Oh, enggak. Ah, sing, kita ceritanya ini, ceritanya. Sing, sing, sing. Ceritanya gini. Ah, kawan. Oh, mapan jani di Mercapada Déwa Ratu. Minggir. Kerupuk bumi. Cilik tuh. Ah, ceritanya. Ngeling mata besi ya, kita bungut besi ya. Eh, sing ini. Aduh. Aduh. Tapi dikit, tapi, tapi. Di Mercapada jak tuwung bumi Déwa Ratu jak sing kena benguran. Oh, banjir, tanah longsor, gempa bumi, anjing melarat, semuanya lah, semua. Jadi kene nake, kunci dari panjak di mimpi, udah kebetulan. Nggih. Nangkir. Napi? Raga ngiring minakadi sapamargin Ida, utang rarana. Nah, kan pasti kalau mau balik jaga ada ping kejadian itu. Harus luwung iki. Ah. Jadi masing-masing pun ada kamu malu. Ah, kamu malu. Ah. Alih kembali malu. Orang, orang yang kembali. Orang. Ah. Teman orang. Ini benar. Nah, nah, nah. Tuh, Déwa Ratu sét. Mula sajan kéné aab jagaté dini di Medang Kemulan. Saja. Sing énggal kasih. Benar, kéngkén. Jalan tangkiling Ida Betara Gana. Benar, benar. Jalan, jalan, ayo. Pinaka tiang mamitang lugra siki Betara. Duaning riki jagaté ring Ida dané Medang Kemulan, Déwa Ratu. Samian jeg uug becik jagat Medang Kemulan niki. Sané mangkin sapunapi? Inggih, titiang. Nggih, Bapak nipun Ratu marangsuk madan kawisésan. Nggih. Oh. Oh, oh, ngéten. Nggih, nggih, nggih. Oke. Nggih. Aduh, cedika. Bapak Ida Betara Gana. Nyupat. Inggih, dulu sekali. Inggih, titiang. Déwa Ratu, saja matur kamu, Tirta. Niki cihnané ipun Ida ngelar langsung madan kawisésan. Nika ibu perlu Joko Ratu. Ya, ya, ya. Ada anak luh ini dikenain bebas, ya. Wih, sira niki. Inggih, titiang mangkin. Ayo, dong. Lapor kepada pemimpin lapangan. Saya kelompok Karna berjumlah. Ada Cidewo. Oh, sing. Hah? Ngapain kamu yang di belakang ketawa-ketawa aja bercanda? Jani malah wan malik ini. Banyak gedé baju ini. Kang, napa kan titiang nak istri? Istri iki. Eh, coba cek. Hah? Tuh, naké? Hah? Mara dadi maba boleh ngecek, kan? Nah, sira sing naraga niki, kan dapat-dapat niki ring tengahing sira. Hah? Oh, bidadari. Bidadari. Ngapain bidadari ketawa-ketawa di belakang kamu? Yang tugas DMO terus kena pelumuhan gitu kan. Iya. Nah, ini kang bidadari. Oh, niki pun Palungguh Cokor Ratu. Wah. Anak gana kita. Iya. Wong kadiang apa lumikat itu? Dadia saha tambia kita dateng ngrawat di kanan sama. Apa nirmitan yang dateng ada itu? Morani ngrawat di kanan. Apa, apa yang mirip, apa yang mirip, apa yang lanang? Dewa Teguh, Nah, inggih yang Ibu. Wénten titiang riki ring mercapada, mapan titiang polih titah sareng Ida Yaji, mangdané nyupat sahananing malar Ratu. Durus énggal, jalan jongkok kamu. Ori wawu karenggo santuran ira Déwa Betara. Kerja! Woi, galak dadong ini, ha? Oh, wah, kita kan. Oh, kita tak negara bakti sebenarnya. Ni bakti kelawan yayah kita. Ni bakti kelawan sirang ibu tuh. Dateng ing kéné natan angaturaken pupa saksi, natan angaturaken sembah pangubakti, ning beporaya nyupat sirang ibu tuh. Upat pupu kita pada tuh. Baik. Eh, Betara Brana, Déwa. Jong kéné, ya, tekan Déwa lain, ira ibu di sini. Sing ngaturang bakti, sing ada apa, apa sing ada kesakian, ada nyupat. Yén kalian Déwa main, ibu di sini semuanya, yén kalian. Eh, modern ya, Mak, modern Gusti, nah. Ih, tuhu rare kurang kompak, mana? Jauh saja cara nak cerdik kok bilang Déwa. Itu kasiwi baru wonten di kanan. Maka déwataning Pramila, maka déwataning Widya, maka Wigneswara, nanging lakon ja. Hei, cinta tu. Rare, kan? Bukan situ. Ada materi. Hah? Kok materi? Déwa ni kawisésan, déwa ni kawisésan. Saking malam lakon ni déwa ni sing macuna. Apa ya coba kawinan kita taruhan? Sira yang ibu kawakan itu, ya, ya, Déwa, Déwa. Nah, mapan inggih Betari, mapawakan duta, Ida Betara Gana, mapawakan déwa, sing wenang, sing dadi, mapawakan déwa nyembah ring pawakan duta. Oh, ampun, yang ibu salah penampi, nggih. Oh, tiada kena-kena ajaran itu. Oh, dia. Ya. Gana, gitu. Lamun dara ribut aku penatuan siang ibu dah. Ya, tan hana yang durga angadak-adak kita berontak di kanan sebelah ya. Sang apa mujilaken kita? Sang apa mujilaken kita? Sang apa gawe pinu jana? Tuhan maweruh ke kita. Yén sing mulia niku Déwa niki ketemane sing kelana niki Déwa niki ketemane. Yén, ya mirip meretan ya hidup ya. Yén ngupo pira? Oh iya, iya. Tapi kan kita. Yén sing mulia niku Déwa niki. Kita nyenangke Déwa niki Déwa. Yén sing nyenangke Déwa pasti rawan aja Déwa. Apa sih kok kira Déwa niki? Wah, napi nika maluh Cokor Ratu, titiang dados putra tan dados penyemadan putra suputra, kénten. Nah, sané mangkin Ida Betara Gana nénten pacang mundur setapak. Nah, punapi kayun Palungguh Cokor Ratu sakadi mangkin? Raosang, raosang. Lamun Betara Gana kita. Mangké sianipun tetep hanya apa menawi awinugrahanira Sri Hyang Siwa kita. Dadi kita prawira. Anyupat ramanira. Wah, sampun kana mulu kaya titiang yang. Iya, iya. Nggih, mapan suwé kan jantana dan singa. Nggih. Oh, mapan Ida sampun polih sané kabaos panugrahan Sudamala. Ruwet sahananing mala. Oh, nika dasarné mawinan Ida Betara Gana bani nyupat singgih Ratu. Ya. Ya. Gana kita. Wala yan yukti andel kita lawan awak seniat. Wala contoh, ipun kang nglarang tenget menang Brahma Geni, angeseng kita dulu. Nah, apa ngirit rasané? Cek ngaku-ngaku sakti. Bener, apa dong? Ya. Ya. Resi Gana kamu. Kéwala wit aget kalih ganda makroro. Sawit nian mangké. Yan kita tuhu ngelaraken kunang aji Cintamani, yan tuhu ngelaraken Sudamala, yan tuhu kita ngelaraken aji Astaiswarya, yan tuhu kita ngelaraken sesananing putra. Sida, ipun temet-temetaken umur bungut. Ing kana pertakjana, wenang ngelaraken Resi Gana. Mangkana bisamane Hyang Hyang Ida. Ya, mati. Yan tan sida kita ngruat malan siranipun. Motemahaken kuda teng tengah tengah bumi. Kéwala totot. Pamurtian tesiranipun motemahaken kuda sampun. Inggih, Hyang Hyang Durga. Nah, sayuwakti mawibawa menanti penantian. Nah, sakéwala niki Betara Gana tan ja mundut setapak. Nggih. Nah, niki pinaka senjata marai dada mamuncuk besik. Nah, panugrahan Ida Hyang Pasupati. Nah, napi ja gegelaran ibué niki? Ida Betara Gana tan ja mundur setapak. Eh, cening, cening, Ganapati anak Déwa, eh. Déwa Ganapati gitu. Astan sakinut pengen itu lawan bisawan sira yang itu. Wah, mula saja Déwata bengkung anak ibu Déwa, sing nuwun kan munyin ibu nih. Wah, mula sekon-sekon panak kok ingat, Déwa. Lawan kadian siapa? Wong adak penyanyi. Yayang Dewi, yang, yang itu. Tadi mati bertari, yang, yang itu. Mirip I Déwa Engsap, nyén sujatiné ada di arep I Déwa né. Né, pun Ida Betari Umum wademakaken durga. Ayo, Mas. Né jani beg-began kuping I Déwa né makadadua tenang. Natan sida, natan sida, maruat jaya teki yang yang durga. Wah. Eh, Hyang Durga, Déwa, yén sing palas nén kiwa kelawan tengené, yén sing pungal nén prabun Ida, sing kal mundur setapak-tapak. Yan Patutuning mangkana Sang Hyang Mayasa. Kasenan kaya mangkin tentokakena kawisayan kalawan sira Hyang Hyang. Alon, alon, alon. Tian gumedhe ri kanang pertiwi kala. Raksi-raksasa manusa kadekane para dewa. Wantian watekin para raksasa. Wantian watekin putra-putri para sami. Senak tumut lumampah lawang sira Durjaya. Luwih sira Hyang Durga bawah panugrahan dening Surya Prajapati. Ida ngentaraken ri kanang watekin tribana bangsa. Watekin Durga Pucari, Kala Pucari, muang juga Durga Pucari. Bisa. Wong pukul liak kabeh aja. Mapan pinaka ratining sumba kabeh. Lidah aku milik. Wah, teteh, teteh. Apa-apa, nggak apa-apa.